Rin an éin. Bhí comórtas idir na héin fadó. An tain is irde a dairóch san éir is sé a bheoch in a ríortha dúradar. Tháinig na héin go léir le chéile. Tháinig an préachan agus an bheig, an smólach agus an lundamh, an chóch agus an trénach, an áinleog agus an iseog, an feilán agus an eile, an seabhach, an tulrach agus an cean cuit. Bhí siad de teacht go raibh lán na páircadí bham. An sin, chunig siad chuthú an taoinín beag bídach don, an drólín a bhíán, chur na héin eile scart gáire asta nóir chunig siad é. Tháinig náire ar an drólín. Chúise i bhulach taobh hir den olrach. I gceann tamalaín, tháinig fanéir na héin eile a eicáil. Léim sin áide ar ghuiim olraigh agus dan sé an. Thosaí an rás. An cean cuid a bhí ina stúrathóir. A héan, a dó, a trí, glúisigí ar san cean cuid. Dairí na héan san éir, suas lá, suas, go rabhadar mar a bheith scamal san éir. Ba dhear gur tháinig tuirse ar na héan bheaga, hitid ar an nuas. Bhí na héan ag titim an nuas anas nach raibh fága ach éon a bháin, an tulrach. Detil an tulrach suas có háard agus a déad sé. Chur sé gráigas, mis is irde ar sesin, mis sé rin an éin. Leis sin, dairí an drólín do ghuiim an olraigh agus chuaigh sé in áde ó sa cheann. Is irde mis an á tasa ar sesin, mis sé rin an éin. Agus is sé an drólín rin an éin